Oke kameramen, siap ready coy. Menari piriang lah ya. Iya dah. Oyalai tanah jawaran mapalan bang wijo dari nana mambat kali mantan lau sekarang hati goria amandi kepian pantai katan cutan nadarun mata muligai aduh dak teguri sita emasan. Oyalai nana kandang cubola tinggal mengayuh kesia kandang batu kenasa ujung mulanya kesia baran di dalam jiwa anak arek manyu coba rosokan dong mancarangan. Oyalai lah dindinai onde terpiriang oi. Oke ada oke DJ aku tradisi Jawa Joko tradisi Minang kok banyak batari piriang batari randai bata lempong ada. Cicampi dia. Oke, beri maaf jeda. Anak dendang itu ndak pandai batari piriang dah. Kalau nak pandai itu anak dendang dari Solo, ke dari Batu Sangka. Kalau goyang besok bisa. Nyalalan skill anak Solo pandai itu umumnya. Dah biar tali bulik je lah. Oncang kambiang oleh payah bantu menyara. Sudah ikolah kita oncang kambiang oleh. Hey.
kurang datang asa panarami mencali adara pada bo mencali yang diriang lanyo puncang ala biala dan balo gua maguna awa kamalam ko osaan mana hati dulu janji doa karena dua tuan dan dua dan nyawa lain gimana Lambui Tuan den ajuo Janyo alai ala tabang asih Banga putih inggo dilanta Tangga sawah pinjai ipa Nabang bayu hati bodi bayu Patah tiko bunga silan cuang Mato hari ranga ambi aka Tongga apaka Nambah kohot sanjok kain putih di balik papan Nasabila sama lamai Dalam kubu datang malaikat Kabatanyo apa tanyonan Tadi jawe sayang karang siko Natakana malah kini Batari piri yang batiko pulo Pandarinyo asanamu akan dua mimpi yang tangan tidak jadi juo tuan dena juo janyo alai. Oke, yang turun di yang pertama